Йӗпреҫ районӗнчи сӗт-ҫу завочӗ тавралӑха вараланӑ, анчах производство каяшӗсем юхса выртни пӗрре кӑна пулнӑ, теҫҫӗ предприятире. Ҫавах та сиенлӗ тасамарлӑх лекнипе Пучинкери пӗвере пӗтӗм пулӑ вилсе пӗтнӗ. Кӗтӗве ҫӳрекен килти выльӑх-чӗрлӗх те чирлет. Ял халӑхӗ йӗри-тавра чӑтмалла мар шӑр тӑнипе аптӑрать. Ҫутҫанталӑк министерствинче тата районти прокуратурӑра ӗҫлекенсем унта тӗрӗслевпе пулнӑ. Экологи лару-тӑрӑвне халӑх фрончӗн хастарӗсем те тимлесе тӑраҫҫӗ. Макрас килет. Вот просто паздор ку мӗн туса хучӗҫ хоп-хура как сӑмала. Ку тур шывӗ пек шап-шар тӑп-тӑра шыв пулнӑ. Хай кунта ни выльӑх кӑвакалсем ним те яма ҫуккӑ, ним те. Киле даже шӑш кӗрет форточкӑран, шӑш запах. Уҫма ҫуккӑ форточкӑсем те. 73-ри Елена Тимкова ӗмӗрӗпе ҫак ялта пурӑнать. Хӑй тӗллӗн те, мӑнукӗсемпе те пулла ҫӳренӗ. Кашнинче 5 литрлӑ витрепе пулӑ тытса кайнине калать. Кӗпе ҫырма хӗрринче унччен пӗтӗм ялӗпе канма кӑмӑлланӑ. Ҫуркунне кунта кӗпе-йӗм чӳхенӗ, ҫулла хур-кӑвакал ишнӗ, выльӑх-чӗрлӗх шыв ӗҫнӗ. Халӗ аякка сарӑлнӑ хаяр шӑршӑ ҫырма таса мар пулнине таҫтанах систерет. Тавралӑха уйри каяш кӳленчӗкӗсем те сиенлетеҫҫӗ. 3 ҫул каялла ҫак пӗвене молочный завод хӑйӗн отхочӗсене хутӑштарма пуҫларӗ. Малтан уйсене мӗн тӑватчӗҫ? Уйсене питӗ вӑйлӑ тӑкнӑ пирки, шӑштӑнӑ пирки эпир кунта петици пуҫтартӑмӑр. Пире ун чухне каларӗҫ, что очистной сооруженисем определенный датӑпа ун чухне датӑне астумас халь. Определенный числопа каларӗҫ ҫав вӑхӑт валли очистной сооруженисем пирӗн пулаҫҫӗ тесе. Очистной сооруженисем пулас вырӑнне халь пирӗн мӗн пур пек отход ҫакӑнта пӗвене килет. Жижа даже ҫав ӑҫта ӗнесем кӗтӳне ҫӳреҫ, ҫавӑнта веҫ ҫав шыва та ӗҫкелеҫ, питӗ нумай ӗнесен выкидышсем пулаҫҫӗ. Ӗнесем чирлеҫ питӗ вӑйлӑ. Очистные сооружени пеккисем туса лартрӗҫ, пӗлмесӗн та, пире пока кӑтартман, конечно. Лере вообще темҫе котлован тӑраҫҫӗ. Котлованисене котлованисене пушатма пуҫласассӑн вӗсем вообще невозможно вонь тӑрать. Кантӑксене ҫулла уҫаймастпӑр, ҫавӑн пек шӑш тӑрать. И юлашки вӑхӑтра хам та сисрӗм, прям этот, ну, сывлӑш питӗрӗнсе ларать. Сӗт-ҫу завочӗн каяшӗсем пӗвеленӗ ҫырмана уйӑх ҫурӑ каялла лекнӗ. Ун хыҫҫӑн тӗрӗслевпе кунта Йӗпреҫ район прокуратури килсе кайнӑ. 38 пулӑ вилнине палӑртнӑ тата шыв таса мар, шӑршлӑ пулнине ҫирӗплетнӗ. Ӗҫе малалла тӗпчеме полицине явӑҫтарнӑ. Вараланнӑ вырӑнсене ҫут ҫанталӑк министерствинчи специалистсем те килсе курнӑ, анализ валли шыв илсе кайнӑ. Халӑх фрончӗн хастарӗсем те лару-тӑрӑва асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Сӗт-ҫу заводӗнче вара тинех хӑйсем мӗнле сӑтӑр кӳнине чухласа илнӗ пулас, теҫҫӗ ял ҫыннисем. Ку начальствӑн зачокӗ ӗнтӗ пирӗн, молочный заводӑн. Вӑл ҫын курасран вилнӗ пулла пуҫтармалли зачок пуль ӗнтӗ. Анчах каяшсене пула хӑрса кайнӑ улмуҫҫи пахчине куҫ умӗнчен пытараймӑн. Тӗллӗн-тӗллӗн чавса тунӑ кӳленчӗксем ҫапла таврана юхса выртаҫҫӗ. Пусӑ вараланнӑран хӗлле ҫывӑхра пурӑнакансене заводрисем шыв та турттарса килсе панӑ. Ҫавах та предприятире нимӗн те пытармалли ҫуккине палӑртаҫҫӗ. Шала кӗртсе каяшсене мӗнле тасатнипе те паллаштарчӗҫ. Станцине ҫур ҫул каялла хута янӑ, анчах вӑл тулли хӑватпа ҫавӑрттараймасть. Ҫакна подрядчик халӗ те ӗҫе вӗҫлейменнипе сӑлтавлаҫҫӗ заводра. Апла пулин те производство каяшне темиҫе тапхӑрпа тасатнине палӑртаҫҫӗ. Пӗрремӗш тухрӗ, физико-химическая очистка тухрӗ. Кайран мала каять бактериологическая очистка уже, бактерисем тасатса пыраҫҫӗ. А ку пырать постепенно, анаэробный реактор. И ку пӗверен тасалса тухать, пӗвене тухать. Пилӗк пӗве унта, вӗсенчен черетпе тасалса пыраҫҫӗ пӗверен пӗвене. Ку пӗве накопитель шутланать. Пӗтӗм шывсем пуҫтарӑнса пынисем, ӗлкӗрейманнисем. Каялла ҫаврӑнса кӗрет очистной сооружение. Очистной сооруженинчен тасалса тухса тепре тепӗр цикл тасалса килеҫ. Тасалса тухнӑ шывсем пӗвене пуҫтарӑнса уя шӑварнӑ ҫӗре усӑ кураҫ. Таса мар шыв ялти ҫырмана пӗр хутчен ҫеҫ юхса тухнине йышӑнаҫҫӗ сӗт-ҫу заводӗнче. Насуса пӑхса ӗлкӗрейменнипе коллектор тулса каяшсем ҫӗрӗпе тӑкӑнса тӑнӑ. Текех ун пек пулмасса шантарать заводра ӗҫлекен Елена Кузьмина. Ял халӑхӗ производствӑна хупса лартас тӗллевлӗ мар. Предприяти тавралӑха текех сиен ан кӳтӗр теҫҫӗ. Анализ тума шывне ярса панӑ, пурте кӗртеҫҫӗ. Ҫавӑн результачӗсене результатсем илнӗ хыҫҫӑн паллӑ пулать шывӗпе мӗн тӑвасси. Паянхи кун сӗт-ҫу завочӗ хӑйӗн ҫине илет ҫак пӗвене тасатма. Раҫҫей тава тивӗҫлӗ экологӗ, Халӑх фрончӗн хастарӗ Альберт Ластухин кунта вырӑнти экологи катастрофи пулнине палӑртать. Ун шучӗпе каяшсене тасатмалли технологине пӑхӑнманни куҫкӗрет. Пӗчӗк юханшыв пысӑккине Атӑла юхса кӗрет, унпа пӗрле каяшсем те. Унтан ытларах Пучинке халӑхӗ пусӑсем вараланнӑран ӗҫмелли таса шывсӑр тӑрса юлнипе пӗрех. Йӗрке хуралҫисемпе лару-тӑрӑва асӑрхаса тӑрас тӗллевлӗ халӑх фрончӗ. Уйрӑмах сӗт-ҫу заводне хирӗҫ калама хӑйнисене хӑратма хӑтланни предприятине пысӑк тимлӗх уйӑрма хистет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Наталья Егорова, Святослав Петров.